Bongsiram Bazar hati. Chini o amchaini no takhuk tei bukhuk tei omtwi hai market shed chwng shed, open shed khulukjakmani wngbo chini luku hamkraini, chini amchaini hamkraini kaisa part. Bwskango bo dukan tongo. Tabuk oro open shed kaisa khulukjakha, chwng bwskango ma chai kalainai. O bwskango je dukan tongnai, abono bo chwng kaisa market stall o chwng khuluk manai. Tamo maya maiba project swnamwi proposal rwkha hwnkhe chwng chai tolai khe mannai. Ang age khakao ani kami hwnkhe Gonda Twisa, Risa Bilan constituency, Raima Valley, Ganganagar, a area simi se twi, lama, current, doctor ni kwbangma issue, kwbangma oro chaya chukya bigra bangnai. Ang guri tini sai mankha, Tiprasa tongnai chini joto area no, Khowai wngthung, Gonda Twisa wngthung, je kono area no, chini borok Tiprasa rok tongnani area o joto no hai. Lama twi kwrwi, current kwrwi, omo hai jeswk somosya tongnai, chaya chukya borok tongnai, chwng bono chwng joto ma chubalainai. Chwng taklai kwtal ADC o chwng government achukha, chini o kwtal government ni bisingtwi chwng jeswk mansak chwng chubalainai, chini borok rokno hamya, chaya, lukurok je tongnai rok chwng jotono chwng bahai khe chwng tisalainai. Kaisa ni kaisa chwng hingsa khailai no. Kaisa ni kaisa chwng khaklai no. Chaino chwng bahai khe chwngno chwng ma nalainai. Chini area ni joto jaga no je lama kwrwi, twi kwrwi, current kwrwi, chwng jeswk mansak chwng aro chwng twi rwnani, lama rwnani, chwng current kasu hwnkhe chwng current twlang rwnani, chwng obo chaitoi tongo chwng bwskango chwng khlainai. Salsa khe joto sammanya. Tini chwng oro program o phai chwng nukha. Debbarma hwnkhe to age to DEBBARMS nukha. Tini oro phai nukha DEBBARM. Gamo kisa buji maliya tamo. Chwng bul to ongya to ongya, bul ongo. Haiphano bwskang rogo jate bul ongya khe chwng abo man nairinai. Kaisa bahai program chikon wngthung, kotor wngthung, bahai mistake ongya twi. Chwng kaham khe naichomwi khlai khe tangwi mistake wngnai ba. Aswk sainani kok rwna rwkha jotono hambai. Chini o amchaio agi hati tongmani ya. Tini omo hai kaisa nok mankha. Oboni yagulo tei chwng oro nok wngma jaga oro chwng teisa dugan nani chini lukurokno sepnani bagwi aro bo chwng bwskango teibo dukan tangnani chwng sep nalainai. Omo hai kheno chwng twrwk twrwk chini oro chini amchaini lukurokno thangnani phainani bazar hati kwbangma street light rok chwng riwi chini lukurokno sep rinani thangnani phainani hati rok phainani sep rok kaham khe manna wngthung. Aboni bagwi chwng ADC haphangni bwkhaktwi chwng bwskango bo haino hai chaitugwi tongo chwng oro chini lukurokno nangmani je manwino chwng rinani bagwi. Tei omo haino chini ADC haphangni bwkhaktwi kwbangma scheme tubui tongo. Omo haino tai charta jagao omo haino open bazar shed proposal pathajak tongo. Chini lukurokni nangkukmani eba hamkraini bagwi. Tei chwng omo hai kheno chini amchaino develop khlaina bagwi agini jora rogo chwng nugo. Chini lama rogo samung khlai khe hwnkhe dusti mote khlaio hinma hai sapta kaisa pitch boi kwlang thaino kuk sai thambai. Abo tamni bagwi wng? Abono chwng ma khel lainai. Chwng government bisingtwi chwng abono nojor rwnai. Tei chini amchaini joto social worker bo abono nojor ma rwnai. O lama lukuni bagwi se, o lama connector ni bagwi ya, o lama engineer ni bagwi, o lama joto lukurokni bagwi. Aboni bagwi chwng ADC haphang bwkhaktwi samung khlai khe chwng bono jotono ma naikolnainai, jahate kaham khlaiwi chini lukurok abono use khaimani bagwi. Jahate chini lukurok je nangmani manwino bongni yago manani bagwi. Amo hai khlaino bwskango chini o hatio teibo o hatino naithok khlai tisanani bagwi chwng bwskango teibo chini lukurokno chwng sep rwnani bagwi chwng tiyar tongo. Amo hai kheno twrwk twrwk twini bebosta, current ni bebosta, kwbangma omo hai kheno ADC haphang je manthai sokthai tongmani abono chwng joto lukurokni bagwi chwng tikhlainai. Tei chwng ADC haphang phaimani ek mas bisingono chwng kwbangma agi je khlaijakya eba incomplete, omo hairokno bo chwng complete ma khlainai, tei bwskango bo chini je khlaijakna tongmani, aborok jotono chwng twrwk twrwk khe tikhlaiwi chwng chini lukurokni amchai amchai buriwi boro bazar shed nang, boro twi nang, boro lama nang, bebak chwng chini amchaini develop ni bwkhakgo chwng agulainai. Omo hai kheno tini joto phaimanjak phainai chini amchaini joto lukurokno haino hai kha kaham. Tini ne puila chwng tini o amchaio, tini puila o hati je nok obono chwng phiyogwi rijak kha. Omo bebak chini amchai lukurokni bagwi norok kaham kwrwng khlaiwi hatio phaiwi mwkhwtwng phalainai pailainai o watwi pantini jorao oro chwng khlai mannai. Hwnkhe teibo chini kha khlaio chini sub ZDO bo kha baino chini amchaini lukurokno develop khlaina bagwi kwbangma je chini ADC haphangni je scheme no yaphar kha khe bo kha baino o amchaio bo khlaiya hinwi samung. Tei ani bo omono bini thani tongnai samung kaham khlaiwi je kunu tini je program o koyekta belai mistake nukha, omo hai tei next o continue wngya tei tamo khoroksa barja nahajak borok belai kheno responsible wngna nango. Omo hai khe chwng kunu dino chwng success wngwi maya. Kaisa chikon chikon mistake no tongwi jodi chwng correction khlaiya khe future o belai mistake kotor khlainai. Aboni bagwino tini je mistake wngkha khlaikha, kunu dino ohongkar wngwi sakni kokno phnangna bagwi kunu dino omo hai mistake ta khlaidi. Omo bebak lukuni bagwi, omo bebak chini lukuni hamkraini bagwi. Tongmung jodi mistake khai tongkhe logi logi nwng amo solution khaina try ma khlainai, logi logi no solution khaina bagwi nwng bwskang ma chai tongnai. Ani bagwi haino hai ang sapinai, chini je mistake khai tongnai rok omono dakti dakti correction khlaiwi norok abono solution khlaidi, tangwi hwnkhe chaya wngwi mano, chaya khlai mano, borok mungsa matro bul wngwi mano, abo kunu problem kwrwi. Eba chwng abono solution ma khlai. Tini bagwi aswkno sinto, norok jotono no kha kaham tei hambai.